Mnapatiana soda, tafadhali muharakishe kidogo, gavana anakaribia. Thank you, Leader. Your Excellency, the Governor of Kisii County. MCS tafadhali mkuje mbele vile Vincent anaendelea kuongea nyote. Thank you. My younger brother, Mheshimiwa Simba Arati, County Commissioner, ndugu yangu wa Cheres, my brother County Commander, County staffs, kwa pamoja tumusifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Bwana Governor, nataka nikuhakikishie mimi ni rafiki mzuri. Mimi nilichaguliwa kwa chama ya ODM, ulichaguliwa na chama ya ODM. Ile urafiki yangu na wewe Mweke line hivi. ilianza wakati wa campaign. Nilihakikisha ya kwamba nimefanya bidii ukatangulia polling station zote 13. Jambo la mwisho nataka kuomba kwa niaba ya watu wa Bogusero, Governor, omusani omuya n'omusani ogoteba obumaene. Governor, I want to say this: yesterday nkwa launch tiji project ekere gwachakire chigasi timbwatie sababu eragere gavana tinkobwate sigasi. I want to assure you that. Secondary, ntagete kogotebi una bono gwachagete egasi aya tiga ebiregita biba biminyoke kabisa, ebirasi biagacho, chinyagitari chiagacho. Gavana, ninche ndatere Simba Arati netaya goetani onde bwensi ekyo omwere kabisa on behalf y'abantu ba Busero. Thank you. Ntwabwate e project ya KMTC yaganeire kobeka Bogusero, ontagete kogosaba with your permission otofuatirie project iyi ya KMTC, totware project iyi Bogusero erinde tokonya abana baitu. Ekyo omwerio bia mono ntobwate omogondo omonene sana agaye. Gavana, I want to request, ntobwate chinyomba chiri chikwagacho, ontagete kogosaba you intervene with the governor, the government of Kenya, omosike Ruto, otobwate sie chinyomba echi chiagachwa iga abanto baitu banyore gasi. Ekio omwere kabisa, ntobwate sector ya boda boda. Boda boda, gavana, egwanchete sana. Honestly, narorire kogotwara emekuta ne stadium, lakini ntagete oinyore abana aba boda boda be sub county ya Kitutu Chache South nagosoroire oikarase na barabwe aye nabo gonte nkorege ribaga iga okore meeting na barabu security rinche ngutirira. Gavana, finally, ntagete ngotei gavana ominto banto mbako ng'aina ng'anto etaine naye aye nomusani one onkobwete emiaka ebere aye koranyoe na atereri nagotebereri kidogo ondemererie ase enjo nomomura omonene mbia mono. Gavana, tiga Nyasaye goseni abaheshimiwa mwensi. Thank you so much. I want to promise ng'a I will work with you and may God bless you.